Гьелъ гӀамал гьабизе ккола Рамазан моцӀалъа хадуб, Рамазан моцӀ бугеб гӀадин. Рамазан моцӀ лъугӀананиги БетӀергьан довго вугелъулха. Гьелъ гӀалимзабазда Бишрул ХӀафи абулев Аллагьасул вали, гьесда цӀехараб заманалъ: «إن قوما يتعبدون ويجتهدون في رمضان», пуланаб къавм буго, пуланал чагӀи руго, Рамазан моцӀалъ цӀакъ бахъун, кутакалда гъуждул гурун, гӀибадат гьабулел абун абураб мехалъ, гъос жаваб кьолеб буго: «بئس القوم», лъикӀал чагӀи гурила гьел. Гьел чагӀи ругила жудуда Аллагьасул хӀакъ лъаларел Рамазан моцӀалъ гурого. ХӀакъикъаталда лъикӀал чагӀи ругила жудуца: «إن الصالح الذي يتعبد ويجتهد السنة كلها». ЛъикӀав чи вугила жинца цӀакъги бахъулев, гӀибадатги гьабулев тӀубараб лъагӀелалъила абун. Ва дов Шиблиясда цӀехараб заманалъ: «أيما أفضل رجب أم شعبان؟» Кинаб моцӀ хираб бугеб, Ражабищ хирияб, ШагӀбанищ хирияб абун гъосда цӀехараб заманалъ жаваб гьабулеб буго: «كن ربانيا ولا تكن شعبانيا». Мун вукӀа Аллагьасул лагълъун, мун вукӀунге ШагӀбаналъул лагълъун. Элъ, диналъул вацал, нилъги рукӀунге Рамазаналъул лагъзаллъун. Рамазан лъугӀана. Рамазаналъ цӀакъ рукӀун, Рамазаналъ лъикӀ рукӀун, гьанже цинги Рамазан лъугӀараб мехалъ, доб Рамазан бачӀиналдего рукӀаралде руссун, гьел чи кколаха хӀакъикъаталда лагълъи гьабулел Рамазаналъе, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасе гуро гьезул лагълъи бугеб.